daa tumiya ni yi chaŋ ti bo tuɣitilaa maa na ka yi daa chaŋ ka shintaŋ ti lu yi zuɣu ka yi ku taba ka n daa ʒini yiŋ ŋɔ ka nya li ka kari yi naba mɔɣu maa ni di daa pa lala yi suhuri yi daa naan ku kuna amaa di niŋ zuɣu suŋ ka Samson ka o daa ʒi tuɣitilaa maa m-paana to di zuɣu o paɣa nyɛla o paɣa Samson paɣa m-bala amaa yi zaaha paɣa m-bala ka shintaŋ maa kpi. Ti ni daa niŋ yɛtɔɣ shɛli maa ŋɔ yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka ti daa tum maa ka yi shɛli mi n-daa tali shintɔra ni daa kuli kpe ti sunsuuni n-yɛn yɔhi nti n-wurim ti maa so din daa kana shɛm maa ka ti gba suhuyurili n-daa nyɛ li to amaa zuŋɔ ŋun tariga ti kula m-pahila dama ti zaa yɛn gbaai ka ya ŋɔ mali maa ti noli yi wali taba ya ŋɔ ŋ-ŋɔ di ku tooi mali di nahin shɛli kam di zuɣu a ni kuli yɛli maa ti wumya Doo bɛ a gba mali shɛli ni a zaŋ ti o. Din kuli biɛni nyɛla ti nini tiɣi saɣasigu shɛli a ni mali ti ti maa bee saɣasigu shɛli a ni zaŋ ti ti ka ti chɛŋ moɣu maa ni hali ti kuna ka a na kuli zaŋ ti ti ka zaŋ saɣasigu zaŋ tiri ti ŋɔ maa ti nini tiɣiya Naawuni deei suhigu Naawuni ku chɛla tooni ka ti dola. M bo n-faa, m bo n-faa, m bo n-faa. Tuma ka n ku tumdi shɛm maa to a tuma maa kam fiila maa shɛm maa niraba n daa gaa tuma maa ka mi na di fiila biɛla no ku tum ma a tum naai no ai ku tum o ma n yɛla Shɛli ku biɛla n suhu ni ku distaabiri ma niraba ni yɛla shab mii bi yɛla li saha shɛli ka n ku tooi bɛ firii Dali polo bi boli ma la UK ayawo so ka n bɛ jɛni n di bori ni mina di chaŋ la. mini o piligu a mi mini o piligu ka bi zaŋ o ti a ka a ku tooi naai ju eh a mi mini o piligu n bori ni a yi o yɛli di pala n gbaaga eh n ti chirigi a mini o ni ti a yɛli awumiya man to n ku kɔhi suwa n ku ku shɛm. Nira ka yɛm yɔɣu bee alaamu ti a wuhi a jilima tibu chama da suhu paɣi a ka nɔhi shini nyɛri puhibu bɛn ka a bi nya ti mi ka ka ti gbaari o laa shɛm yi yiri ŋɔ zuŋɔ laa ka a yi niŋ ma wula laa ka a yi niŋ ma eh n niŋ a wula di ka taali di ka taali amaa n bɔri ni n yɛla Answer. Ai, paɣasara ka wula bɔ muɣisira ka kana ti ʒiya la. Ai, man na yɔn paana yiŋ m mi bi mi ni yɛn kpe shɛli so di zuɣu n-chɛ ka n kana ti ʒiya ŋɔ. Ai, a ku bi mi so yiŋ ŋɔ? M bi mi so yiŋ ŋɔ. So wula ʒii ka a ʒiya ŋɔ? Ai, ni yɛn kpe shɛli maa di taɣi ka n na taɣi li. Din ŋɔ viɛn kpaai lu naɣibili noli ni. Man gba ni di ku chani ŋɔ lala niya ka n di ku mali ka chani maa. N di ku chanimi yɛli mi bee di tooi ku niŋ ka n chɛ ka paɣasarili domi n ka paɣa yiŋa yuŋ yi ku paagi n kɔŋko m-be duu. Lala maa mi yɛlimaŋli ŋɔ di kama suhudoo. So ni ku nyaai ŋɔ ŋuna ka di ku yɛli ma bihim kpaai lu naɣibili noli ni. So yiɣisimi ka n zaŋ a kuli ti yiŋa bee wula? N bi tooi ti taai kum gba wula a yɛ kum yɔ la n bi tooi bɔhi a mi tiŋ kam ka a yina domi a ni nyɛ sani la a mali tuni dee yi zaa baŋ taba nayuɣu to a ni di kanna ŋɔ wula tuma tuma ka di kanna bee wula ka ni ka a kana ka ti dee a ku kana mi din ŋɔ man niŋ saha hali din kuli niŋ shɛm yaa A ni n kɔŋ kpaŋ la maŋ ka n lee bo a parents maa shee a niriba maa ka n bo bi shee a ni yɛli a bee wula ka a ni yɛli dama ni ku be kpɛna ŋɔ man ka paɣa bee nyin mali yidana ŋɔ Naawuni ku yuma m maa din ku kpalim nyɛla ti yɛn malila shili maa chaŋ ti yo a saraki maa ka a lee lebi m paɣa bee wula ka wula ka binyɛra ŋɔ ka m mali a binyɛra ŋɔ pa Di chɛ ka dabiɛm m-bala a ni kuli kuna ŋɔ n-waai yiŋ ka a kuna maa a yi ni a yuli maa ni deei Wudiya nice name so di ŋmanila goma tampaai bee wula ti ku dɔni bihi n waai a gba n saya maa ku tooi yɛn sayi la ka saɣisi m-biri ma Wula bihi zilisigu na bela a suhu ni so yaa mirina ka di n chɛ ka a suhu doli a yiŋ ka a ku paai maa wumya bo. Ai, ka shee naa. O ai man ku Ai, tooi zaŋ shee na ta naa. kuma. O yima ku yima man je vuri. Ai, ka nyini n ʒi O ai ka mali ʒiya ka mali ʒi. O ai man ku tooi nya. Man ku tooi nya. Ai ka n di mi la ninsal nya mi pa ninsala. Ai Ninsal bihi bo nya. man bɛ sheera daa la kulimi ku yima. Yima. Ko bahani. Ko man di ko n kum maŋ zaŋ ti bia ŋɔ. Yi kuli niri n bala. Di ku naaya man ku lan buɣisi. O nyam ni di yɛn zaŋ bia na ka o ti kuma. O niŋ Man ku yɛn doli la chani ŋɔ man bi lee ʒi naɣila biɛɣu ni. Ka yina la nyaanga kpɛ ŋɔ maa ai ka n doo maa dawei o bɛ yiŋa O ʒi ti yiŋ nyimsa maa gbuni chaŋ kana. N yɛba ka wula ka a ti niŋ pihi maa lahi la? N lee ku paai laha n zuɣu pirim bia. Wula? A wumya ya ŋɔ saɣimya. Ka biɛla. Bɛ daa bi yɛli ni ti chaŋmi ni ti cham ti bo chuɣu ti laa. To ti ni bo chuɣu ti laa maa di jɛhimi ka yuŋ maa ka n kunna buyi ka di niŋ ma maa. Di yɛrila. Dindali maa di daa lan niŋ ma mi yuŋ maa yuŋ maa di ŋuna n so kuli nyɛ li mi puuni ka n daa na kuli yi n kunna ka di ŋmanila kamani ninsala ka kuli nyɛ koba ka n kuna ti fo dama di ku tooi yɛli yuŋ maa ŋuna n so yɛla maa n so bahila takoriti kpɛ duu Ka yɛtɔɣa bihi woi dawei man mi lan ko yɛla chɛfula ka ʒe maha yuŋ maa man yi daa yaa sɔŋ ma ka n nyɛ buɣumbila maa mini ka paɣa maa a paɣa maa to yuŋ maa n sa chaŋ ya ka m mini o ka ti bi gbaagi ka man kunna n ti nya ka bipuɣimbila ʒi kuɣuli zuɣu mani saha bia n kpaali o naawuni noli kaman bo o ka o yɛli ni ŋun sani na nyɛ o ka ŋun paana yɛn o ka o yɛn kpɛ luɣu shɛli polo Ai ka a sa bi ʒi o kuli o di yɛra di chɛ ka bi punda ka a bɔbi n daa zuɣu n ʒi bia ŋɔ kuli ashee bin nani n yɛba di pa ni n napoŋ ni sa yihi ma zuɣu bia maa sana kuma duu maa ni a so zaŋ o paai duu wai n duu wai n napoŋ sa yihi ma ka n yɛra ŋɔ o sa kuli dihimi ʒɛma n ti chɛ ka kana ti gbaagi n nyingoli ŋɔ ni woi dawei a bi nyɛ ni kana ti ʒi kpɛ man tarigila shaawara malibu domin n je ni yɛli ka bi galim ma ka ma bi yɛn ni ti bom chuɣu ti lana to ka ti bo chuɣu ti lana ka biɛhigu ŋɔ ti na ku bɛ ŋɔ to laa n bala maa to din chɛ ka n kana ti ʒi kpɛ ka a gba ti di kana ti zaŋ laa yɛla maa nyɛma n na ku kanna ka n zo so gba yɛrimi ni yɛ ka o chaŋ ni ka valisibu ti valisi o mali to n zo ŋɔ ŋun ŋuna din tooi niŋ ka o yɛla n valisi o to ya ŋɔ din ku pali ka di mɛ paai man gba ŋɔ Di paala sokam. Ti ni labimi ti nyɛ tindana. Ti ni chaŋla tindaan yiŋa. Ka chɛ yɛla maa di ku tooi nani. Di yi nyɛ ŋɔ yaa, ka ti lee paŋ ti yɛn niŋ shɛm. Ka chɛ ŋɔ mi ni o ni daa ku buɣisi li shɛm, laa ka ti daa nya li maa. Ya di yi nyɛ ŋɔ, tinim ti paŋ ti ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm ni a ni gbaagi o n-ku o. Man ya yɛ ti naɣ n sola yiŋ. Yo, chɛ gbuligim m ba tindaan tibili, dama yɛla maa ni be shɛm maa, n yɛbi tindana. Din ku tahi ti na maa ka yɛla ayi ni ata zuɣu n-tahi ti na maa. Yɛl shɛli n-ku muɣisi paa ka ti nya di shee ka ti kana ti nya a. Ya ŋɔ a ku tooi kuli lan labi paɣisaribila. A ku nya paɣisaribila zaŋ kpe duu di ti nyɛla faako. Ka valisigunima maa a ku tooi ku a ku kanna a ti yɛn nya a tooni yim bɔ m-bala a bi mi. Valisigunima maa yaɣiya ti bi tooi lan gɔri yuura. Ti ni daa gɔri yuui shɛm ti bi tooi lan gɔri yuuri lala. Ka ti yɛli ti kana ti nya ya daliri din tahili dama yi daa yɛli ti ni dee ti chaŋ ti bo chuɣu tilana ti mi bo na ka di bo n-lan tahili yaha. Yɛlimaŋli ti daa zaŋli kuri bukaata maa to ti ni kuri bukaata ka bi ti na doliya maa o daa yɛli ni o bɔrila nyiliginli ni o nya nyiliginli maa ka naan chaŋ ti dini o dooshee to ka n daa chaŋ ti gbuligi tiŋ naa tibili ka n daa yɛli o n nyɛ faako ni yɛli shɛm n bɔŋɔ. To di zuɣu ni o bɔrila nyiliginli ti bi tooi nyiliginli o ku chaŋ ti doli. To ka o yɛli ni ŋun tiŋgbani ŋɔ maa ni so bi yira n daa guligi ni a tibili ka o yɛli shɛm bala ni so bi yiri o tiŋgbani ŋɔ ni to n daa nyɛ shɛm bala. To pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn gbaagi? N yaba din ŋuna pumpɔŋɔ mi ŋuna din ŋuna ti bi pala ŋɔ maa ti ni zomi ka chɛ tiŋgbani hali yuŋ ka a yi ku kanna a ti ku nyo maa a mi daadam m-bala ka a ku nyɛli ka di nyɛla kɔba. Di zaa ni nyɛ dooshee. N yaba yi bi niŋ nimmɔhi ti ni zola tiŋgbani ŋɔ ni ka chɛ ku. Din nyɛ dooshee. O n yaba taɣibu maa di bi taɣi. Din taɣi. O din taɣi. Man ŋuna man ku tooi kuli lan deei li hoo serious because ka laa sheeja maa zuɣu ka n be ya ŋɔ ka o yɛn ŋmɛri ma sambani ni n tiri ma crown shɛŋa so man ku tooi kuli lan deei li warning ŋun daa pun yɛli a ni a warning ŋɔ Paɣa n suhuri paɣa tali n diri o maa gba la o paɣa tali n diri o maa ma din daa daa chaŋ maa n daa ku nyɛla ka n chaŋ maa n daa chaŋ daa paagi o yiŋa to amaa yɛli so n ku tooi chaŋ lan deei li Naawuni chɛ ka n serious chaŋ ka laa paagi buri o maa yiŋa ŋuna n ku tooi lan deei li because ka o bia nyɛ ma ka o yɛn ŋmɛri ma luɣuli kam n mali ma ŋmɛri ka bibilifu nyɛ ma maa a jilima jilima ka n tiri a zuɣu ka chɛ gɛm ŋɔ ku tooi try ma o paɣa n ka suhuri n o gba paɣa n suhuri o kpaŋ maa yɛn vooi mi paɣa n suhuri o paɣa tali n diri o maa maa mi paɣa tali n diri o maa to a ni yɛli shɛm ni chaŋ ti warning o miri ka o ti lahi nya gba ka taɣa zali ka o kpee nya maa mi n ku chɛ ka biɛhigu maa Ku nyɛ maya ka lee ŋɔ ayo ti di ka ti zaŋla ti nyoɣu yo faako yaa zaɣ bihi ŋɔ maa ti yi zɔra ya ka bi mi wula ka ti yɛn niŋ bi mi Ka ninkura la ka ninkura n yaba dawei Di palila yaa man yaa ŋmanila naɣ nyili pam. Di kaya ti yɛn niŋ shɛm, shee ka ti lir o. Mii nim yaa, mii nim diɛmdimi. Man ŋuna man bi niŋdi m maŋa. A yɛli binshɛɣu ni paai tiŋa maa wum din diɛma ka di puuni. A nyɛ mani yaa, a nyɛ mani, man ku niŋla shili ʒiya ŋɔ. Diɛma kani. Di zuɣu zuŋɔ dali zuɣu kaman daa yɛn ni yi di diɛmdi maa. Ti labi nya ti taba maa, ti labi nya ti taba maa, o bela luɣili kam, shee ka ti bo n-nya o. Dawei, biɛrim maa yaɣiya. Biɛrim bɔ n-ti diri ma laa, o biɛrim. Biɛri. Wula ka n daa yɛli n daa bɛ ni a yihi maa ni ka chɛ o n daa bɛ ni a yihi o yɛla ni Din ŋɔ ya a yi bɔri ni n yi o yɛla din ŋuna a ni chaŋ ŋɔ ti yɛli m ba ka n yi o yɛla because kamani n daa chaŋ bo a ni yɛn bo so a yi bɔri ni n yi o yɛla din ŋuna shee a chaŋ la a ŋma ʒiri pam ku yim o yɛla bin daa yɛn zaŋ o ti a maa a daa zaɣasirimi a nyɛ bin yɛro ka o mali o mali o mali noli o mali noli Nyawa a bi yi o doo yɛla maa jilima ka n tiri a maa ho di pala a gari ŋɔ mi yaa ho do so yiŋ ni bɛ mi o jilima ka n a tiri tooi a maa fama a tooi Wula? A pa gɔri maa. Ŋɔni? Aisha. A pa gɔri maa. N yɛn ŋɔ o ni o paami o nini ka chɛ ma. Bɔbɔ na. Ka n zuɣu ka o be ya ŋɔ. N yɛn ŋɔ. O niŋla binshɛɣu. Di niŋdi a niŋdi maa mi. Foma ni ka di fon ka chɛ bi ko niŋ chɛli ni chɛni ti loro. Saha nyɛ o ŋmɛma tapaɣa shɛli. Di saɣaya ŋmɛ tapaɣa o ti a kanimi yɔ n chɛni ti loro o yiŋa n chɛ ka n kan na. Rambiya yɛli ma maa kɔmplɛn yɛltɔɣa bɛ ku niŋ ka a nyo tapaɣa m bo ni zana tariga a ti lahi nyo ti o zali ni niŋ o binshaɣu ka o kuli ti lahi yɛli dindali bɛ zaŋ suhu ni kpana woligi m mina yaa zani tariga ka a ti lahi nya ka dihila fiila ka di yina a noli ni. Yaa nyu tabi hali dama a bi nyu ti kana ti zaya shɛm ka ku pala buɣum ŋɔ a bi niŋ nimmohi bi ti n ti nyaŋa to Ma yɛltɔɣa yinga zuɣu ka n ku yɛn niŋ bɔra maa hali n ni ku yɛn niŋ bɔra maa amaa dizuɣu ka n yɛla ka ku do duu ti tiriya ka niŋ yaa n ku ʒiya maa yi chɛ n ku bahi yina ti nya di niŋmi ma di daa niŋya a mi bidib bili so ka o yuli booni Shamsu ka o daa laɣari Aisha to di niŋya ka o mini o suhu daa yu tabi pam ka di ti kana ka bi ni daa chɛŋ moɣali ni ka o ti di nasara la ka bi zaŋ n tuzo paɣa n yɛrila Ramziya n tiro so bi zaŋmi ti o di tumi bi zaŋdi tira a mii mini o ni daa bɛ shɛm maa di tu ni a niŋ adachi. Ka nyin yi pa kuli pihiri a tibili ka bi lan bɔri ni nyin kuli lan lihi n-nyɛ Aisha Ramziya zuɣu, bɛ pirila bɛ zaŋdi o tiri a zuɣu. Dagbanli ni mi ti mi ka a ni tooi ku bo paɣa bɔbigu. So di bi tu ni kamani a nyɛ Ramziya nti zo paɣa ka chɛrila Aisha Jenda. So din mali ma n-ti a nyami n yɛm ni yɛn boli o mi na ti yɛl o. Ka n yɛli ya chɛ a mali shaawara pɔi ka naan yɛl o, dama nir ni bi yɛl o din ti doli di nyaaŋa, di nyɛla galimi zaŋ ti ti. Ɛhɛn, dama a ku tooi nya Ramziya ka chɛri Aisha, a ti ni ti nya Hamdiya gba ka chɛrila Ramziya. To di zuɣu ka m bɔri ni n yɛl a pɔi ka bol o na ti yɛl o. N saɣis o, din tooi niŋ n gba saɣisigu n-zaŋ ti o. To dini ka n ku yɛn yɛn kana ti nya ka naan chaŋ ti nya o dama pumpɔŋɔ yɛtɔɣa ŋuna yi ni bi mali shaawara ka ti chaŋ ti nya o bɛ ti kpuɣiri li mi n-gbubi li sambani ni ka di ŋmanila kaman yɛn chaŋ Yi daa zaŋ tuɣi ti lana ti tima ka a zaɣisi dolibu ka yɛn na shee ka ti ti a nyiliginli to a nyiliginli maa n bɔŋɔ ka ti yɛn zaŋ ti a ni a chaŋ ti dɔni ka ti niŋgbuno maai. Zuŋɔ dabisili ŋɔ aduula n yɛrila shɛmsu Maa yɛn ni ŋuni ka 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 n yɛrila Shamsu to nyama saha shɛli di daa niŋya Shamsu maa o mini leedi so daa pun bɛ ku lahi yɛrila bia so o yuli n booni Aisha ka yɛltɔɣa bihi ka o daa niŋ ŋɔ ka sokam yɛli Aisha ŋɔ sokam yɛli Aisha yim Shamsu yɛla ni ka Aisha yɛli ni Shamsu n ka ka o ka ka yɛltɔɣa bihi ka o daa ti niŋ ŋɔ o ni daa niŋ ŋɔ o daa niŋ ka o bɛ ka ka A ni yɛli ka n yɛra yim o yɛla ni ka a zaɣisi. Yɛli m-be gariŋgi zuɣu ni, dini m-be li ka kul kpali ni, di zuɣu ka man ti yɛra ŋɔ. Yi saa zuɣu jambɔŋ kanna, di lurina, sokam tabirila o zuɣu ni. Di zuɣu ka ti ni tabiri ti zuɣu ni, ka ya yaa yim o yɛla ni maa. A bi yi o yɛla ni, din ti doli di nyaaŋa na, ti ni nuu kani. N be boy. Maa mini guy maa ka mani yɛn bori o. Sai mini bi zaŋ ma mi too ma. Yɛlimaŋli. Amaana so man bi mi n yɛn zaɣisi wula ka n yɛli m ba. Ɛɛn n waya tinim be sambani ni a baɣa nim bin ʒila duu bee ka laa bin ʒiri n be sambani ni hoo so a yi yina sambani ni ka nyɛ n tuzo a baŋa ka ti yɛn zaŋ a nuu tim buɣum ni ka nyaari tu ni n voogi a nuu maa. Hankali dini ka o zaŋdi tira maa. N zaya maa mi o, m ba ni daa zaŋ ma ti do so maa ka m be boya yɛli ma ni n di saɣi ni doo maa ni ninvuɣ yoli n-nyɛ o. So ni n di saɣi ni o daa pun malila girl so ni o ni nya ma maa zuɣu ka o zaɣisi o maa. Lala ka o yɛli ma. To bɛ mi yi ku zaŋ a ti do so, a dolila lala doo maa. A yi zaɣisi lala doo maa ka chaŋ ni a ti doli luɣ shɛli polo, din ti doli di nyaaŋa na, so nuu ni o naba ka din ni. Pumpɔŋɔ mani yi pa mali shɛli nyɛla m bee zaŋ saɣisigu maa ti a bee ka laa? To o ni zaŋ saɣisigu shɛli ti a maa mani yi pa bɔri shɛli nyami dolo. Man bi lahi yɛli ni a di dolo amaa a lee baŋla biɛhigu kamani o ni yɛli shɛli maa. N gbarina tuhiri li mi di mi ni niŋ ka ninkura maa ti yɛri shɛm maa m bi mi din nyɛ shɛm. So dolo ka ti nya ka doli m biɛli ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a ŋɔ maa ka ti nya din yɛn bahindi shɛm. Ɛhɛn amaa a ni gabi yɛl shɛli la ŋuna di ti gabi niŋ laa a wumya tɔ. Ramdiya! Ai zaŋ bini tooi kom ti ma ka niŋ jiŋlaa ŋɔ ni. Bɛ ka ni shɛm maa. M be Shamsu. N nyɛ nyuma tapaɣa shɛm maa. A nini kuuya pam. Bɛ daa pun yɛli ma ni a ni nya ma ka zaɣisi Aisha shɛm maa, a ti ni nya so gba ka zaɣisi ma. Tapaɣa ŋɔ maa ka n yɛn zaŋ baŋ. N zo maa mini a ku tooi lan kpi. N kum na yiŋa because bɛ daa pun zaŋ ma mi ti a ka n suhu daa pun bɔri a ka n kuna yiŋa. Ramziya, kai ka chana? Nima ka na man jam dam ma. Ma bi jama ye to ase. No man jam dam ma ma an su. N pola nuza shɛli ni ma gbaari ma fofooni ŋɔ ni lahi ma so pahi zuŋɔ hip life di chɛma n sabila yuli capitalist pa n suhu puuni ni wuun zuɣu saa n bi nyɛ suhu pala nini ni kɔba nina gbahi still I dey see your face zaŋma yuli tima ka gbubili ka salima galli ni nyaanŋɔ n kuli bɛ lihila nyaanga di naa niriba nama di bi mi ni nimdi shɛm a nyɛla number one di zuɣu chaɣa suhu doya di chaɣa so ti yɔhi ma ka niŋ hadaido ni Ghana yili yini ba bi bɔri paɣaba pam pasara n bɔti yila zuɣu di pala bɔri timi pasara n feeling rap zuɣu di pala bɔri mami di zɔn nyɛ kamani paɣa zaya baby don't cry a tayi dila yuli zuɣu na nyɛsi goro Ghana shɛba lɔla tayi zuɣu bi gati bori tali n nyɛla yo yo zuɣu suuni nyɛla gentle n nyɛ ni ko n nyaa ŋɔ akori nyaa ni yɛna ko n nyaa ŋɔ akon shiri nyaa come on baby akon shiri nyaa yɛ ni yɛna ko n nyaa ŋɔ akon shiri nyaa. Mo yɛla n paai ma shɛm ŋɔ. Ashes chaŋya ka Ramziya kpacha. Amaa chɛ a chaŋ ti yɛli Aisha ni n yɛtɔɣili niŋ o tooni ka o zo Naawuni ka saɣi ti ma kaman o bia. Ka chɛ Ramziya mi chaŋ N Shamsi ka bi ka bori yili ŋɔ ŋuni n waɣa yili ŋɔ. Maa ku bɔhimi ka bi ti wuhi ma baɣali kpɛŋ ŋɔ a sani ka n ku kana ko galisiya n ku mali ka n ku bɔri ni ti kana ti yɛli ka di nyɛ di zuɣu sɔŋ ma ka di bɛ soli ti ma mini Ramdiya yɛltɔɣa n mini o daa niŋla binshaɣu shɛm ka o daa yɛltɔɣa bihi daa ku kpɛmi niŋ sunsuuni ka o na kuli yiŋa ka n yɛn chaŋ ka ti yɛla ka a paɣa suhu ka kamina na biɛni Di niŋ too late. A ni kpɛrina ka n yira a ni lee ka n chana a malila shɛli chana. Haba Aisha. A ni chaŋ ti labi bali maa paɣa ti yi dihim. Aisha. N labi ma. Di yɛrila. Bɔ ka a daa pun nya. Di tam tam yɛn na piligu haba. Ooh, fancy. Fansigadam, this is my fashion, this is my fashion. Hey, Fansigadam, this is my fashion, this is my fashion. No kuchama, no kuchama.